Jotono lamshogo Chini Khorang ni live ang Rumi Murasing Puilano Jotono ama Ossa ni Mwtai khaka ham yafaro engkai tini ang phaijang live norong ni bagai tamni ke tini kisa puja jora jotono tongthoklai man jora tai jotono beraile man jora ke ang wanchuka kisa berai tin norok bai kok lam salai nai tini ni pendel rock nai nai lama lighting rock chungsa kabangma naithok aborok berai lai nai ke ang saisung simi nai ya norong no phulung nai kabangma chini kami amchayo chini dakhok bukok chin okra sakra tong nai rok puja ni pendel rock nugui me asini agolini engkai borong bagai jong omo haike kaisa wanshuk laika je jotono no jong chini Tripura ni je Agartala Agulio asuk naithok pendel tongo abo phunungna ni hini jong wanshuk laika engke ang beraine ani Logi norok naidi angbo naine pendel norok bo pendel naidi naithok norok no phunungnai engke tai aboni kachar kisa kok rok salai nai ani kabangma ageni kochumarok ang cherai rok puja rok nai bomo hai feel bomo hai experience ong phaika age rok amorok chung salai na kisa norok bai baksa share khainai ani cherai ni tongthok mani rok bomo hai ke puja rok nai amorok ang kisa norok bai share khainai abo badio te kubangma nangkongma kok rok salai nai norok bai tini hingkai sikla sikli rok kabangma beraina nokhorjak angki borong nugui kha tongthok mani tongsimalia kaisa jaga bachawoi ke chap tabuk chung phai sok paija chini agolini chini Rajakhor agolini chini Ujjain to palace buskango oro kaisa selfie point sanam jakha oro jotono phai selfie nai mano puja beraina ni nokhor khangke oro phai ni jotono selfie nai mano tai berai bumano asuke borok buma ani ongkloko ang tongsimali ang beraina muchung tong khangke norok choya oi nai tong di Chini Khorang ang norok no phunugoi tong nai choya oi Chini Khorang ni bisingtui tongthotok Ossa amani samno hambai Sangai phaika chal kolokma holo ama sale phaika Ossa Mwtai nisa phaika Ossa Mwtai nisa norok nugui tong na kabangma sikli rok oro tini ni o jorano asuke enjoy khailai tongo bisio waisa siphayo ba jotono o jorano kahamke tongthogoi narokna ni bagai chaitok layo ba tongthongnam bagai nokhor layo no hinmano engke angbu borong no nogai ageni jora rok moito mano hai ba agini puja rok ni tongthoglai mani juda tabuni kisan juda ni ang wanshugo tamni nugui bo man hamo hai jeng cherai furo mo hai ke tongthoglai mani omo hai rok tabuni jora ni cherai rok amosuk enjoy khaya na nang wanshugo tamni ke ageni jora wo asuk kabang pendel to ungya kaisa pendel no jeng asung naithok pendel book sanam jagya ge phia hai phano chung chikon sa pendel pano tongthok layo nai ne musala yu khamtam mani ama Ossa ni pendel bus kham rok tam kha ke chung musala yo engkai chikon kutei chamung rok chawe apani chung belai tongthok phia tam ke taisa jorani loge salai ja kha tongthok mani tam nai tongthok mani system rok bo jotono change thanga inke tamni charai rong ke kabangma pendel naina ni berayo ya age rok ba pendel kaisa rok je ongo kaini rok se ngam baga asu beraina ni chung maya kaisa jaga no tongthok lai jotono pal baksa ke haipano age ni kok kisa sanai haipan tang ni jorani no phonokul nai norok tawona di norok choya oi nai tong di Chini Khorang asung sanai engke angbai baksa pendel naina ni chung kisa ang norok no kisa ani ongkloko phunung nai tebu kabangma chini sikli rok kabangma oro phai berai tong phaijak ga oro simia tebu kabangma jaga thangai phunung nai norok no wana di norok ki yango kaisa chini bubagrani thai chini agolini chini Rajakhor agolini bubagrani thai usung naithotok bono nainam bagai
Chini Tripura hasini borok simia Khatar hasini borok obro naina bagai shoton jagai o thaino Chini o Ujjain to palace no naina bagai jotono phayo ke angbo tini o joramane bele khato tungma tongo je norbai baksa tini angbo Chini Ujjain to palace o berainang phaiga tai bu kabangma pendal lok chung berai lainai ke nai tongdi ang Chini mangpliti sanai ani loge provir deporma belake mangpliti saina rokno kaham pendal lok funung nai tai Chini je oroni Rajakhor Agulio Chini bukung barasimia Chini bukung kolok tongnai oro Rajakhor Agulio bukung kolok tongnai robo o salno belake enjoy khai narungnani bagai borok nokhor jak inke noro nai tongdi Jung khuluna nung se jung ma hamare rojina jung le ringya jung le shijaya nono ka dekhe lo bering nani jati shoge jung khuluna nung se jung ma hamare rojina Ngerusasi di nengbo musasi di nengbo Ossa te busuk tong sinai Dini tong thok salo Phaidi joto palo Tini ni jara baya baksha malai lainani baya baksha bere lainani jara ni riru zakha kaisa amo kaisa jara ek belai khe nangungman jara chung ma salburung no chung pailaya baya baksha malai nani baya baksha bere lainani kabangma pori lainani eba ke ba samungni bagai amo haike chung jora maya rongo fia tini ni jora ke jotono ihi hun maya jora jotono berainani mutungnai amo hai jora sokpai katini o jora wa jotono enjoy khai tonglai berailai selfie nanai nao kutai chanai chalayo baya baksa malai nei khatung khajake kebang lai berailai jongo nugui ang bani baya songno muitoman khai ke khakhayo kubangma Chini sikla sikli rok bo omo hai ke bini baya song rok bai berai tong khana hini ang wan shogo ke ao Chini para amchai rogo bo omo hai ke no khaija gona hini ang wan shogo age rogo to chung charai puro Chini bo puro sanjang no abasi manai singo sanjang khan ke si chung rikatal chumoi nai berai na nokhor layo fia age rogo asuk chung age ni jorano belai enjoy khai ko goina ang amo hai ang ma tongo tam ke ang chirai pro amo hai chung bisio washasi ri rok paina ni mano abo bu Ossa ni joro amaga chung Ossa ni jorano ama Ossa ni jorano chung belai ke na singo tamni ga jor adino no chung bo rikatal lok chumna ni mano rikatal pai ri jago inke rikatal kangsa pai ri jangma baino asake khatung khajangai boporo Ossa ni salsa salise kang rok pai ri jangke Ossa phaina ni ler jangman si haino bo khatchuk juk ongo jongo inke amo hai feelings rok tab ni chirai rong ni bo khao ba phade phai sai mia pia anjora ole chung belaka o ama Ossa ni salno chung na singlayo inke sanjang hanke tongo simaya nogo khasi ba thagya chung nokhor layo berainani Chini pal baksha ke kutai chalainani chikon manai balloon rok pailainani amo hai ro belai ke chung enjoy khailayo ajora rogo khakayo ta ni chirai ro ba ma keno enjoy khaina hai ba taisa juda angna tabo kai norong nuk dongna baskango belai naithok ri chumui berai tonglayo
kaisa o jorao ang kaisa kok age ni chiraifra ni kok moito mano jefra ang asuk khasi sugya ko haima tong kisa moito mano babu ni yak romoi puja naina bagai ri kata chumoi asuke babu no nasinge ler jangmani babu radio na ni ler jakhata babu no busuke na mana singa kisa mana singma no belai kudu khaima tongjago hingkai ambagai jeng ajora rongno ang saimia ang mansuko omo hai kabang ma chirai chini sak silai rok omo hai jora ungui phaigena je age chirai pro baba no yak romoi puja nainan thangmani tai baba bai jirabi isa pai de jangma au pai no tongthogoi nogo kithil mani tai tam sanai belun do pai de jangmani kaisa kaini belun pai de jang au pai no asake kha tongthogoi ma berelayo mane a jora rong no moitama hanke belai mane kha tongthoguta inke amo haino yango chini takhuk okra khorokcha berainan phaijak oro chungma lekha bo bai kisa kok thain thedam salaya nu chungui ne no bom hai roke borok o jora na tongthogoi tong inke puila no lamsogo chini khorang ni bisinti live choli tongo inke darani mungtamo sagadi anke raju riang oro de tong dara agulio tong anke tini to puja ni second din hayate ba ke miani simi de bere na tini no puila bere mia u phai ka anke tini u phai ka ta taklai puja wasu borok no giliya semai hai ke seman ni hai asu borok kre amo haida seman han asu borok kroi angkai bahai rok ma tongoi jong mane berai parani bai oroni to kabang ma difference songa to saimano belai hasal difference oro to pendel kotor inke para rok mo amo hai rong khanke bahai ungjagno kaham nong ne ta para rok nango am hai roke city area ni bage kisa congested leung o para ke asu congested ung ya haibo chini para ko ma hai khai to crowd to phainai no inge para ni hai leung ya pairan kin kisa difference tong nai haibo wanso gota paran bo ma hai kotor pandal bana ke buiborok ro nai tanai ni inke belai hambai darano chono chorari ma bagai amo heken tong thoklai tong din tini family bai baksa de phai acha hambai dara inke khanai ma khana seman ni se taklai ni puja kisa borok kom saime atangai ba khana rogo de taisa borok bang na inke amo heken chungtai bo kubang ma borok rong ni khani kok rok sinan thanai te ang kacharo ani age ni kok rok no sai khana re no ta shele thi inke thai tebo pendel rok oborok fungnai oro sibi ba hak tong ya chung norok nai chong di choya oi chini khora
boskango nugui mana belai kothok bai motom phai jong kha ang kha sanan chu musung dong jau kha hai pano chakla khwang ta bok cha khang gai norok bai berai nani lengi thanai bele chawi shele thanai am bagai inke taisha tongoi norok bai baksa ang berai te chabu chanai angkai hai pano tak chaya ko hai ta inkai tai kaisa ang kaisa kok jotono no sungna mungchungo tabuk chini mafat okra chakra rokhe to chuno ri chum rok pai ria diba ke sab ke ni ma norong ni ma babu no ri pai rekha amoro go chini comments chini khorang ni comments no ri mano comments khai mano je ang ani ma babu no ri pai rekha amo hai rok ta tam ning ke chini ma babu song chuno ri chum pai na ba gai borok niji pai phano pai rio tam ni ke busarok ni ba gai borok je sapan ho khai mano chini ma pha chini ba gai like sacrifice khayo borok nijini ba gai mungsa wanso gya busabutin ba gai wanso amo haino chu chini ma phan ba gai bo wanso na nanglayo ke saban jani ma babu ni ba gai pujani ri pai rekha aba comments jat no ana suidi ang tam ni ka ang wani ma babu no pai rekha aba gai ang belai खुशी बेलाय तंग थकजाक कामो हायनो चिकन कक रक तेबो सालायनाय नरक बाय नरक तेबो जयावै नाय दंदि चिनि खरां हामबाय Shokpyo chini khorang ni bisingti live phai kang hai tabuk chung phai shok pai ja MBB college ga nawo club ni mung kha Sipnagar modern club oro kaisa belai naithok pendel borok sanam kha ama Ossa ni pendel hinke abo norok nai manai ang norok na phunung nai truk ang chini mangpliti sanai na koine ani ongklok phaina bagai engkai chung truk buskango hangai tongo nailina bagai amai baksan rok loge tongdi asung nai thoke pendel sanam kha abo simia oro tuyo kaisa nai thoke room sanam jak wow o room no gai kisa romantic philosophy si angke o room ma su khanke chakam fi o room ga achigui mai yana mo just rung hai ke sanamjak belai naithokke khumbai sanamjak aro achugui omo actually Jammu Kashmir ni kaisa aro ni rung rong no naithokke decorate khaima haisi aro bo omo haike amo a rung rok haike na decorate khaijak belai naithok angke aro sogijak haisi ma tongsio o rung rong no goi Arunga ma achu khangke belai tong nai ma tong ai pa pia ring ya ni ba kai achu gi mang lak tai yang phasing go ang chini mang plit sanai na ani yang phasing ti sanan ba ga yang koina yang phasing te mun nai thok kaisa lighting sanam jak tui ka charo belai nai thok noga achu tong nai rok khayo chini khorang ni bising tui narok nugui tong na hanei tai nogni nokhoyaku nainani muchung tongnai rok dakti ke nokhodi phia taklai kisa borok kom khine nugo angbo semano taisa borok bango saimia taisa horong hangke de taisa borok rok bangno ke omo haikanu norok joyawi nai tongi turuk sungbus kanga agugoi tongo ang chini mangpliti sanai ino ang ani loge फाइनानी ताई किसा चिनी डेकोरेशन रक जे पेंडल नि डेकोरेशन खाइमा रक फुनुंति
belai naithok kaisa pendel swnamjaka oro abo kaisa mondir haike swnamjaka tui kucharo omo haike naithok ke pendel swnamjakmani asuk naithotok pendel logno khangke kha belai sorangai phai belai tongthokai phayo kha khayo chini nai tongnai chini takhuk bukhok ra chakra robo chini o pendel phunuk tongma rogno kai kha tongthokanai ne tai na rogno kai tongna buskango cherai khorok cha bini babano yagro muinai pendel naina ni phaika ang bonono gai ani cherai pro ni kok sumui to mansiu angkai ama haike no ageni cherai pro ni kok kisa kisa norok bai salainai norok loge tongdi ang teruk teruk bisingo habai tongo norok teruk teruk ani loge loge naina ni mannai saka phasing belai naithokke jumur kaisa decorate kaisa obono ang chini mangpriti sanai no phungnan bagai koinai belai naithok omo haike no chini tebo kubangma lukorok bo jung haike no nainani phaisa koro tai norok no chung phaibia rong no chung phunungnani chai tongnai ar phaimanai rong no sanai dakti dakti ke phaina bagai engkai omo haike chung ani unklogo norok nuk ma khana kubangma lukorok phaijak oro chung teruk teruk oro nibo nokhorei kubun thayo thanai ama Ossani nok sanamjak ama Ossani pendel sanamjak ama hai kubangma pendel tongoi jong noro choyawai nai jongdi Chini Khorang belai kha hambai jotono
저도는 팬들 나이는 파이kenke Chini ama shani buskango kisale selfie dana mo chungo norong nokman kana yango kabangma lokorok selfie rok na lai chungo ama shani pendel no naitok asung naitok pendel ni buskango sabake selfie dana mo chung yang naiba ama haikena kabangma lokorok bere layo ama oshana shuri layo ama oshani bus selfie na layo pendel photo layo bere layo ama haike tongthok lai chongma nukjagai chongo 다시거 사만이 이제 Chini takuk okra bai thasinga kok salemani Chini kami amchai rogo bo oma hai pendel kotor ongkhang phai pusuk si cha khamo oro aguli rogo ongma haino param chai rogo bo kaisa jaga pano oma hai pendel nai thok ke kaisa khaija khanke belek khato tungma tong khamun inkai ko kuri chung chigon pendel ni bising tipano jong tongthongna ni bagai jong khafuri biskango phailayo jotono tongtholayo em sanan thakan khai pendel to kotor ko gya jong palbaksha tonglainani khabaksha inglainani abosik kok tam nai kubui ko man tam thanai ang kokrok se korai tongchio Jung sakbaksa palbaksa tonglainani abosi nangkungmani kokni ang wanshubu pendel Chini ama ni buskango jung phaigenke jung jotono ama nogo henke jung joton takuboko thanjaga tonglaima haikeno o jorani bisingti phano ama osani jorani bisingti phano jung jotono palbaksa ka thalai tongnani amo hai kaisa jung nubimano jotono kubun jorao paileya tonglayo jani samung bai ke tinin joraro jotono palbaksha tonglainani jung mano palbaksha berelainani malailainani ke ma phana jorarinani angwan shugu Chini tapuni sikla chalai rongno sana muchungho jung sakchelai Chini Logi songrok bai Chini dol rok bai berainan to chung jotono one shok layo planning khailayo pia sabo ke jani ma babu bai saljabano Ossa ama Ossa ni salto salbri tongai jongo a salbrin bising Chini ma babu songno sabo jorari nai sabo berai nai ma babu songno tamani ke Chini ma babu song Chini thane gobang jora sanya kisa jongbai baksa Beraimung aphano borok jona Chini thane sungjangna Chini phukti sungjangna mo jungjago je Hindi babu naronga tini Ossa matai berai denai amo hai khuk cha sajangma baino khasrangai thango Chini ma babu song ke amo hai chikon kokro chikon samung rok jong khaina nango borokno tongthomung rekesi borokno khakchangma rekesi saksabu khakchangma mano yang wanshogo Oma haikeno tam sanai gobangma chikon kha nangnai kha khakchangnai amo hai kokrok samurok jong khailayano Chini ma babuni bagai Amo haikeno tebo norok joyawi nai tongdi Chini Khorang bisingti tebo kabangma pendel lok norok nugui manai jung manke para amchai ni pendel lok bo jung phunung nai hai phano tini ke jung aguli Chini Rajakhor aguli ni pendel lok no phunuk kong nai norok joyawi nai tongdi Chini Khorang
जों भाई सकबायजाक MBB क्लाबाव नायदिनो उंग्रगो बुसुक नायथके पेन्डल स्नामजाका अमो कायसा तामसानाय सिमला रंनि एबा खेबा जे जागा बरफ उंमानि जागा आ जागानो तैने कायसा पेन्डल स्नामजाका और तुलारो बाय अब स्नामका तामने बरफ स्नामजाका तुला बायखे और स्टेचू हाइके स्नामनु जाका नगरक स्नामनु जाका कचांमा कचां उमै दंमानि जागा रंनि नगरक बम हाय आरोनि बरफ बम हाय कानु जुमुं जुम आमो हाय रक खुनु जाका र तेबो आं नरक न फुनुनानि थानाय चिनि मांग्लिति सानाय दं आं yang ani ungklong-ungklok फायना बागै आं कयनाय बुसखांगो दंगो चिनि बाबा शिब नि कायसा मांग्लि नरक नुखाना yang फायसिं आं फुंना बागै कयनाय ungklogo tui चिनि बाबा शिबनि शिब मताइनि ungklogo tui je kalai dंमानि आमो हायकेनो अरबो सनामै जाखा नायथके जों तरक तरक हायनो हाय बिसिं थांफैनाय बिसिंगो चिनि आमा असानो जों नायलायनाय बेलाय लोकरक गोबांमा फायजागर नायना बागै आमा असानो सुरिना बागै आमा असानो आमा असानि पेन्डेल दंनो नायना बागै 시자야 너너 그때 켈로브링나니 저때 쇼게 정콜루나 능세 정너 하마리 로지나 징레링야 정레 시자야 너너 बेलाय नायथके डेकोरेट खायजाका साका फाइसिं आं फुनुंना बां कयने साका फाइसिं बेलाय रि बाय नायथके कायसा डेकोरेट खायजाका नुगै दं चिनि खरांनि बिसिंथै लाइव अमा हायकेनो लगे दं दंदि जों हायनो हाय फुनुखिनाय तेबो गोबां पेन्डेल नरक जयावै नाय दंदि चिनि खरां जतन हामबाय बुबार पान्तै थाइ मोजाङै फाइखा साल कलकमा होलो आमा ओसाले फाइखा फाइखा ओसा मुताइ निसा फाइखा ओसा मुताइ निसा फाइखा ओसा मुताइ निसा फाइखा ओसा मुताइ निसा जों तरके तेबो गुबुननि पेन्डेलक नायना बागै हिमि थांलाय दङ तामनिके चिनि मालखुंरक बिसिङो सिटगैमाया आबागै जों यागंबायनो हिमनानि जेंलायखा तरके ताबुक तरके चिनि लोकरकबो नकनि नखरका पेन्डेल नायना बागै जेसु खरं आसुं नो तेबोसि बरक बांगो तरके बरक बांग्रक गंगो नायनानि चिनि लोकरक नायना नखरका ताबुकसि तरके Madum kamle kutleka Khorang no kenayani kapang sedangka Ira bubar pandai thai mazangi thaika Sankola maulo ama sale thaika पेन्डेल सिमिया लामा रगबो गोबांमा लाइटिं रक डेकोरेट खायजाक नायथके गेट रक सनामजाक मुस्कांगो जों तरके फुनुकनाय नरंनो नकनि नखरका अंकेसि दंथतो खायके मा दंगो मो हायके लामा किना लाइटिं रक नु खायके सालबुरुं त अमो हायके नु यानि बागै जों बिशो वाशावानि अमो हाय रके डेकोरेशन खायजाक चिनि
Tripura Chini je Tripura haste gana gani chung sajak tabuk sanan thang ke je lighting rock by jati rock by chung sajak seke tong thotok pia sali saldam niya gulon ke no morok riang thang pinai taisa khaduma jora phai pinai taisa ma nai singphi gunai buskang ni bishino buskang ni Ossa Mwtai ni jora non ma nai singphi nai omo hai nai thotok nuk thotok nung na bagai tong thong na bagai berai leina bagai palba sha chung malai nei na bagai chung hai ni hai ma nai sing lai nai au hai kena nong nai chung de hai ni hai ang Rumi Murasing nong no Logi ti tebo nai thok pendel phung nai Chini Khorang ni bising toi hambai Hai ka Ossa Mwtai ni sa Hai ka Ossa Mwtai ni sa Hai ka Ossa Mwtai ni sa আন্তরিক চেষ্টা এই আয়োজন আপনাদের প্রশান্তি দেয় তা হল আমাদের আমরা পরিচালনার জন্য সংস্থার পক্ষ থেকে আপনাদের জানাচ্ছি Jadi shoge chungkuluna nungse chungwa hamari rojina chungle ringya chungle shijaya cafe mani rok chaya oi bike rok speed ke chalok ya oi gari rok speed ke chalok lai ya oi kaham ke berai leina ne ang thon tam ning ke osuk tong thok jora no tong thong nan thangai ne sak dera mung khangkai jotoni no khado jotoni no kha bayo ambare chung je chung man sak chung tong thangui naruk nai phia chung chaya mani rok eba chaya tong murok chung khaya oi chung tong thok lai nai khapang sirangka takdumadum khamle punte kha Khorang no khunayani khapang sirang Ama hai kan turuk song hai na hai bus kanggo agok nai norong no phunung nai asung nai thok lama kinar lighting rok no ge ang khai asuk ke tong thok jong pia baksa tong thong ba no ani do lok no mui man phano ma lai me ani ba ke kisa kha dui jong ga suk si ko kure norok loge tong di norok loge tong ke kisa khas rang nai tui ke charo nai thok ke kaisa lighting khai decorate khai ja ara tui bo kasai tongo nai thok ke nungle chungno hamari rodi khabai khano mocha chung chak baksa jotono berai layo tong thok layo pia chung kaisa ko wan shogi din nai lekha jotono kisa mane abu kaisa ani bakhau azom sa phai gata chungle rangpusha yago kisa tongma bai tong thok layo eba mani pai chalayo ri katal chum layo chajang nai chalayo berai layo pia kubang ma amo haibo tongo lokorok bising go keri bororok bigra bororok chugya bororok je chung haike tong thongna mo chungoi bo tong thongoi mai aro ungoi tongna kha dui tongna kharo bai tongna ke chung chini kana gini amo haike nugoi tong khangkai amo hai chini nok kana gini eba chini tam sane chung berai phoro ro nugoi tong khangkai je amo hai chugya bororok nonu khangke khai jotono chubawa no hni nai je mansak no kisa kitui chai tong phoro ro bono kisa bakha chugya borong no kisa bakha aro kaisa tong thomung tongo aro bo kaisa
nungri chumpai ri ketal chumani jororogo nini ri ketal no nini ri ketal kaini kai samtongmani jaga kaisa khoroksa chukyano bakha amo haike kaisa chikon chung buino chubamani bisingtui bo tongthoma manu chung amo hairok chubamung chung chuba lainani bukhak thangkangke belai sana hini angwan chubu haike turuk chung buskango agonai noluk nukmang khana buskango belai naithok ke kaisa pendel sanamjak santi parao amo kaisa mondir sanamjak aro khai chung turuk bisingo bo thangai haina hai ama osano nailene taisa ama sona suri laine kabangma lukurok phaijak oro ama osano nainani ama osano surinani kendorok bo naitongde chini khorangni bisingtui angyango chini mangpliti sanaino hunung nambagi koinai oro kaisa mayo sanamjakha belai naithokke aino hai turuk chung bisingo haphinai Khorang no khnayani khapang sirangka ingra bubar pantoi thai busangai phaika chal palok ma holo ama sale phaika belai naithok ama osha ama himani ba khogya naithok kukmani hapke si bakha kachangai ma thango nokhe si khat kachangai ma thango chini amano belai naithoke saramjaka o pendel o pendel naikhanke card hai fiau bu card niya o chung haising rok jali mani kaisa net amo hai net bai sanam jakha belai naithoke ang pros ke purna bagi koi nai chini mangpliti sanai chini dako probirno belai naithoke obo sanam jakha kubun pendel haino oro bo kabangma chini lukurok naina phaijak o pendel bu belai che nai thokha amani murti hingke to naithongmani abo kokthai bai sanani kokthai sikire asuk naithok Omo haiken chung taibo kubunni pendel bu punuk finai norok
नाय दंदि जयावै दाबुक जों तरक फादार फासिं नखर फैनाय तेबो गुबुन जागा थांलायनानै দেবতাগুলির বার্তা শুনে যে দেবতার মধ্য থেকে এক জ্যোতির প্রকাশ সেই জ্যোতি সম্মিলিত হয়ে সৃষ্টি হল দেবী মা দুর্গা। हायनो हाय लाम सुफियो ताबुक जों फाय शक फायजाक लाल बाहादुर और लाल बाहादुर नि गालबोर्ड जों स्कूल नि बसकांगो कायसा नायथक के पेंडल सनामजाका आमा ओसानि पेंडल अबो कायसा पुखरी कतरमा नि कचार या साइट किनारो अ पेंडल सनामजाका बेलाय नायथक के निखे अरो बहायनो गोबांमा लुकुरक फाय सफायजाक जों थाइसिंगो सामानि जे थाइसिंगो जेने दारा सुंमानि जेने बुकुं बारा रकनो नदेनो गोबां कोक नदेनो बेरायनाय रक बा अमहाय पेंडल बेरायनाय रक नदेनो खनि सुंमानि तिने अरो फाय जों नुफायगा जेने बुकुं बारा रक बा आसंनो गोबां ताय बुकुं गलक रक बा आसंनो गोबां जतनो बालबाक्साके जतनो खाबाक्साके बेरायलाय दंमानि जों नुबैमाखा के तरक अमहाय केनो जों तेबो पेंडल फुलुंना बखाक थांनाय तरक नरक आगो गैनाय दंदि हर थौरुरुक बरक बांरुरुक अमो हायके सिनुक जगो सानजा जरांके जों थासिंगो सानजानि सिमी नखरमानि सानजा जराव बरक बेलाय किसा के नुकजाखा फिया ताबु हर थौरुरुक बरक बांरुरुक वानसु जे आया सात जराते बरक बेरायलायानो आमा असानि जरानो तंथगो इनारगानो इनि वानसुगो जतनि मोखांगोनो मुनै जाक मोखां जतनो मोखां गजों तंथगजाक मोखां रं नुबैमानो खासिगायानि बोखा जों चाय तंनाय बिसिंगो हाबै नरक पेंडल फुनुंनानि दाय आमा असानो फुनुंना बागै खासियानि मखलदु नानामा नायनाहिना जरा जरा तामखा निनि बागे खबर जाना नांखा हाथाय साकाव कायसा मन्दिर सनामजाक आमो हायके पेंडल सनामजाका बेलाय नायसथक शागोन फायखा शिरिक शिरबोया
শিব সাই খা নিনি শাখায় সাগর নাং ফাই খা Norok nugui makhana orok borok gobang ma line domjak pendel naina bagai pendel bisingo hamna bagai asake lukurok gobang ma naina ni phaiga line kolok ungthanga belai khe ke omorok nugui belai khatung khaja ungu bor Resha ta khumte ya gobo mathia ajo oshara kane na nai thmani ochamani an khano kobor khai kelamani Nini bagino an shantu kodo Nini bagino tai norok nugui manai orok tuyo rung bo chalugui tongma nungjago ang chini mangpliti sanai o tuyo je rung chaluk tongma rokno bo kisap phunungna bagai Jung turuk bising phaising thanai yang te belai kha borok gobang line bachajak jung kisak kinartei thanglai sinai Nang bai ani halo mang bai shanti ha Nono manai mang tong kha bebang man ma ha Tirik khawo yang obuskango gobangma lukurok bachajak naisingjak phia jung daktino bisingo habai mankha norok turuk ani unglok phaidi ang yang tui phaisin phunungnang bagai koinai chini camera khainai chini mangpliti sanai chin tapuk probirno Omo haikeno hai chung buskang phaising agok finai hathai sakao kama haino ma tongka chung oro phaiye hathai sanamjak hathai sakao nok sanamjak aro mane omo hai filongo je hathai sakano chung kasai tongo hathai sakani nok rok naina bagai phaima omo haima tongo Tai norok yang phaising ang chini mangpliti sanai no sanai yang phaising sanamjaka nok tai bufang rok sanamjaka belai naithok Khashiani mokoldu Nono ma naina hino jora au kubuino chini Rajakhor Agulini chini lukurok ama Ossa belai hohom dodongke palailayo nge omo haike nukhangke dakti paidina muchungya ama Ossa ni salno phia dakti pai thango salni saltamni aguloke omo rokkuri thangpinai jong haino hai mana singpinai bisa romoi mana singpinai engkai norok turuk ani ungklogo haidi nuk manai Sagar nang fai kha Jung tabuk bisingo sok phaika pendel bisingo belai naithoke sanamjaka o pendel no wa bai sanamjaka o pendel bising ne abo wa bai ke naithoke decorate khaijaka Rigina chamathe Resha ta khumte ya gobo mathia ajo oshara kane na nai thmani ochamani ang sini takuk probino sanai yang
ungklok rong ni je decoration khai mani wa bai abono bo kisa phunung nani tamne ke sung nainam phaigan ke joton nailene haya deba ama Ossa no nainani phaigan ke ama Ossa ni nok bo nailene keno chung buskang phaising taisa agung nei oro taibo naithok ke kaisa sanamjak tongo siri sanamjak tuyo nokhor jangnai siri yang tui rungbu thasingo rungrok phaimani nugo tabo ayang phasing ni lukurong no yang phasing tu bunani bagai rungbai tu bujago o tui ka char tui tai o tuyo rungbai berai rujago belai tongthotok ke lukurong no tongthoruna bagai sanam rujakha sung naithotok tongthotok kok thai bai kholbai ya ok kok rong no angkai chung tabu buskang phaising agok laifinai chung nokhol laisinai oroni teibo kabangma jagao thanan tongo kabangma pandal lok phunungan tongo norong no haifano tong thongma jorao kisa misa kok chung chini tam sanai buji lainani silainani kaisa kok rok salainani bising bising ang norok bai salainai among kha chini sikli rong no ang chanamu chungu je kefek manirok tacha laidi kefek manirok no ya kan laidi tabuk chung nuhuni tongo kaisa rung phai tongo ayang parni borok rong no yang paro tubui phai tongo belai naithoke kaisa rung phai tongo norong nugui mankhana Khashia ya ni bkha nang bai ma belai tongthotok belai khatung khajake tongthok layo ojorano ayang norok nugui mankhana hachalo ke busuk lukurok o pendel no nainam bagai phaika laino bacha laijak naising laijak bupro o pendel bisingo ma hapno hnei te ama shano ma khulumno te ama Ossani buskango ama Ossani nogo selfie rong nai mano ama haiwan sungmung tui jotono phaile jak shirik shirik boya ship shang phai kha mimi shakhai shagolan phai kha ama haikene bishi burung burung no chini lokorok ama Ossani o jorano tongthogui narugo tei tongthongnani shape bo khairiru chini lokorok je sukwalai suklaini bising phano o jorao khe amani shalni jorao khe jotono kha baksa kha thansa amo haike nokhormani nukjago amano lamsongmani nukjago chung tabuk phataro nokhor sinai gubun pendel nong nugui manai chung bai joyahui Logi tongdi nini bagino ani shantu kodo nini bagino ani nai thokma nini bagino ani shantu kodo nini bagino ani nai thokma turuk turuk sung buskango hagulai tongo jungoron nokhor sinai
हाथाय साखानि न'खरै थांमाहाय नुमा दंहा अ पेन्डेलनि न'खर माने ताई वानसुगै खास्रे बुमा दंगो ताई सालनि सालथाम यागल जों अ दंथंमा जरानो ताइसा नायसिंनानै नांगौनाय जानि सामुंगो जतनो किफिलि थांलायगौनाय जतनो बाया रगबाय मालायनानि मा फाबाय बेरायनानि दाखुक बुखुबाय बेरायनानि जरानि बागै हायनोहाय अ जरानो मा नायसिंलायगौनाय जों Tong thashanam kha Nini gorono Angkel thang kha Takfano je nogo achugui dongnai ang sanamung chunggo dakti phainai o jorano tongthogui narna bagai তাই ওর নুকজাখা থাসিনি সিমিনো যত প্যান্ডেল নি গেট নো সিকিউরিটি গার্ড দঙ্গো ओंखाय जे लुकुरक नायनान फाइनाय रक मुंसा केबिं उंयातै आमा हायके शेप खाय रजाखा Khashya yani bkha Nung bai ma आंले बेलाय दिनै बेरायै बेलाय खा दंथ'खा साइमिया नरकबा साबो बेरायलायखा बा साबो अजरानो दंथ' बमो हायके दंथ'गै दं साइमिया इनके अमा हायके नरक बेरायलायदि दंथ'लायदि आमा असानि जरानो आमा असानि सालनो इनके आं पाइथागो कक थाइन थाइतम सावैने आं गुबुन जागा थानानि आं थांसिनाय आमा हायदा इनके कक इनके अमा हाय आं चिनि जतो शिकला चालाय चिनि अक्रा चाकर जतो नन सारा मचंगो चिनि केफेक मानिनो याकाना बागै ताय चिनि केफेक मानि बे हाचाल दंना बागै चिनि बररक तामनिके केफेक मानि बे गदालै दंमा जों बेलायके चायांगो ताय मा फानो जों जेसुक मानसक जरारिनानि असानि जराव सालसाफानो मा फाबाय बेरायनानि ताय मा कक दंस आं ता सासाबाय मालिया इनखाय अमन जतनो काहाम कुरुं दंना अंथन जतनो बेलाय काहाम बाय Horigina chamathe Resha ta khumte Ya gobo mathia Aju oshara Kane nang nai thamani Machamani Ani khano kobor khai Kelang mani Nini bagino Ani shantu kodo Nini bagino Ani nai thokma Nini bagino Ani shantu kodo Nini bagino Ani nai thokma Tirik khawo Tong thashanam kha Nini gorono Angkel thang kha Tirik khawo Tong thashanam kha Nini gorono Angkel thang kha